Ndabaramutse nongera ndabaha ikaze mu mwanya w'amakuru mu Kirundi mu nkundire duhere kuri izi ngingo nkuru ziyagize. Abenegihugu barasaba ko ikiraro cyo ku ruzi Murago cokorwa ngo kubera kirabakenesheje. Umukorerabushake atabutsa abana asaba ko bobashiraho ishirahamwe hamwe n'abandi bakora ico gikorwa. Aya n'ayandi mu kanya. Abenegihugu bakoresha ikiraro cabomotse cyo ku ruzi Murago ngo kirabakenesheje. Ivyo bikavugwa n'abadandaji ndetse n'abunguruza abantu. N'inkuru ya Raymond Prosper Niyo. Ikiraro cyo ku ruzi Murago muri zone Rubirizi komine Mutimbuzi cacitse n'ubu ntikirakogwa, ibitorohereza abenegihugu bagicako bava mu gisagara ca Bujumbura cyo kimwe n'abagicako bava ibubanza. Abo benegihugu barimwo abadandaza n'abunguruza abantu bakabona ko ico kiraro catevye gukogwa. Ariko rero nk'ubu ikiraro cacitse bica bitugorana ingene tujabuka kubera ko abantu baca ku kiraro, imizigo igaca ku kiraro, bigatuma n'abantu baca baba benshi kumvo zuko n'ivyuma bica bibura ukuntu birengana. Ku bwanje mbona umengo vyatevye kubera ko igihe batubwira ko bagire bacubake twararindiriye turabura, n'ubu tubandanya turindira, urabona ko n'ubu bitaraja mu ngiro. Ariko kubera nyene ikiraro cacitse kandi kitariko kirabanguka kugira kuba gikora, nibitubangukira ukungene tubizana tugashika ngaha ngo tubidandaze biratugora, catubura ukungene tubishikana ngaha. Baba abenegihugu bava ibubanza baza mu gisagara ca Bujumbura canke abatwara ibidandazwa ibubanza bivuye mu gisagara ca Bujumbura, bose basaba ababijejwe gukora ico kiraro vuba kuko ngo kirabakenesheje. Nk'icyo twosaba nk'abantu babijejwe bodufasha kugira ngo iki kiraro bakidukorere kugira ngo tubandanye imirimo yacu nk'uko twari dusanzwe tuyikora. Kusaba leta abantu bari imbere ko babitugiramwo kugira ibintu bije mu buryo. Ico kiraro cyo ku ruzi Murago kikaba kimaze ukwezi kurenga caracitse. Baravugana n'abavyeyi b'abanyeshuri, abandi nabo ngo si igikorwa coroshe. Ivyo bigashikirizwa na bamwe mu barongoye amashuri hano mu gisagara ca Bujumbura, aho hariko harondegwa ingendeshwa z'amashuri, ico bita bus scolaire muri Gifaransa, zizunguruza abo baregwa. N'inkuru Elvis Munyaneza. Amashuri amwe yo mu gisagara ca Bujumbura imyiteguro yo kurondera ingendeshwa zizunguruza abanyeshure iri kigenda neza. Aho niho ku ishure Saint François de Sales riherereye muri zone ya Kabiga commune Mukaza, nk'uko umuyobozi arirongoye abimenyesha. Turaciye ko turabivugana n'abavyeyi kugira tumenye abavyeyi bemera yuko bazoba déplacer n'amabus, ko bisaba kumenya umwana haba ni bangahe babaho hantu, natwe dushobore kumenya bus ni ya combien de places dushobora kugira, kandi bisaba yuko atanu musiga inyuma. Nubwo biruko umuyobozi wo kwishure Berceau de la Sagesse naryo nyene riherereye muri zone Nyakabiga ati si igikorwa coroshe kubera izo ngendeshwa zitaboneka, ahubwo agasaba ko bokoroherezwa ishure ryose rikaronswa ingendeshwa. Usanga abandi bayafashe cyangwa ugasanga basaba ibintu bitatworohera, n'amabisi bwo ntirushe kuronka. Ico twosaba bishoboka bakaduha amabisi ku mashuri. Ku ishure Lycée Saint Gabriel ritumbereye muri commune Ntahangwa zone Ngagara, umuyobozi arongoye iryo shuri ati abavyeyi bamwe gufata izo ngendeshwa ku bwabo birazimvye, asaba ahubwo ko bobongera ikindi kiringo co kwitegura narirya ibibazo bigira bitangure. Hariho umuntu agira ati jewe uburyo bw'iwanje ayo amabus scolaire arafise igiciro cayo. Rero hariho abavyeyi bakubwire bati jewe ico giciro ntaco nshobora kuronka, akaca afata ikinga, undi agafata iyo moto, undi agafata itukutuku. Rero abo bana nibo bizoheza bigakorako mu misi ya mbere. Ikiringo catanzwe n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati cuko ishure ryose ryo baryaronse bus kikaba kizorangira ku igenekerezo rya 21 ntwarante. Yo
gukinga impanuka no gukingira abandi. Umukorerabushake ajabutsa abana bavuye ku mashuri avuga ko ico gikorwa kitoroshe ndetse agasaba gushigikirwa mu gushirirwaho ishirahamwe bahuriramwo n'abandi. N'inkuru ya Zeimana Ange Sherisa. Turi muri quartier Ngagara muri komine Ntahangwa mu gisagara ca Bujumbura n'amasaha abanyeshure bariko barataha. Ngo uyu mukorerabushake yitanga mu kujabutsa ubwo Burundi bw'ejo ariko ahura n'intambamyi zitari nke. Ingorane duhura ntizibura kuko urashobora guhagarika imoto ikanga guhagarara kandi imiduga yahagaze ugahura haje umuntu w'imodoka cyane cyane nk'imodoka z'igipolisi za leta zatubangamira cyane tukujabutsa abana. Abanyeshure bafashwa n'uwabitangira n'abavyeyi barakenguruka ico gikorwa ariko bakanasaba ko yoshigikirwa. Vyakira nk'igikorwa ciza cyane leta ikiye kubashigikira kugira babe benshi mu makartier menshi hari abana hegereye n'ishuri. Turanezerwa kubera amatsida batugonga. Turabashimiye tukongera tunabasaba bariho ahandi batabajabutse tukabasaba ko nyine bogira nka association bagashika kandi hose. Uwo mukoranabushake arasaba ko boronswa ishirahamwe bakaja hamwe n'abandi basanzwe babikora mu mihinga itandukanye. Icyo twosaba leta ikatwendera ishirahamwe duhurikiyemo nk'abantu biyumvira kujabutsa nk'abana b'igihugu bangana uko duhuriramo tuvugiramo ikibazo tuba dufise mu ngorane duhura n'ibi byo kujabutsa aba bana. Ivyo vyose bakabikora mu ntumbero yo kwikingira impanuka no gukingira abandi inyuma yaho baboneye abana basiga ubuzima canke bakakomerekera ari benshi. Amabarabara amwe yo mu gisagara ca Bujumbura yarononekaye bigatuma ingendeshwa zihasinzikarira abenegihugu bagasaba ko yokorwa. N'inkuru ya Esther Gahimbara. Aha ni kwibarabara ryitiriwe igihugu c'Ubufaransa Avenue de la France muri zone ya Rohero ya mbere commune Mukaza mu gisagara ca Bujumbura. Iryo barabara rikaba ryuzuyemwo ibinogo vyinshi. Bamwe mu bo twavuganye bakavuga ko iyo imvura iguye umufurege uri kuri iryo barabara wuzuye amazi acashwa mwibarabara ku buryo uruja n'uruza rw'ingendeshwa rusha rugorana. Saho gusa wigiye imbere gato ugashika kwibarabara ryitiriwe igihugu c'Ubutaliyano hafi yahitwa kwa Ntazimba ibarabara ryuzuyemo amabuye menshi ku buryo ingendeshwa zihononekarira nk'uko bamwe mu bafise ingendeshwa babituganiriye. Ingaruka mbi twamatugira ngahaye nk'igihe imvura yaguye abakiriya baradukwepa uraza abakiriya ko babashaka ahantu hasa neza mbisanzwe baca bagenda mu yandi ma parking. Twebwe rero ngaha abakiriya tubatora kubera nk'igihe akavura kabaka atariko karagwa. Mugabo iyi ni ngaruka mbi tugira cyane amarotire y'imodoka zacu arononekara amortiseri zikononekara bivanye n'ibara batwatiko turacamwe. Abo bene gihugu bagasaba ko hokogwa. Twosaba yuko mu dufasha mwe mushikinga imbere bakadukorera ibarabara. Ivyo biruko mu gihe hariho ahariko harasanurwa aho twovuga nko kuri Avenue de la Victoire na Avenue Mos. Abenegihugu bagera ku 56 bo mu ntara za Karusi, Ruyigi, Gitega hamwe na Kirundo nibo bafashijwe n'umugambi w'igihugu mera nk'abandi bituma bagira amagara meza ndetse batera imbere mu butunzi. Ivyo bikaba byashikirijwe mu ruganda rwatunganijwe n'ubushikiranganje bwo gufatana mu nda mu ntumbero yo kurabira hamwe ingene uwo mugambi wagenze. N'inkuru ya Arlette Mugisha. Muri ubwo ruganda rwahuje abatandukanye bahurikiye mu mugambi mera nk'abandi abashinga amateka n'abakenguza amateka batowe mu ntara waranguriwemwo barerekanye ibikorwa bitandukanye baranguye ndetse n'abenegihugu baremeza ko babahinduriye ubuzima nk'uko babitwibwirira. Igitenga nari nambaye n'umupira nari nambaye hamwe bogarukana udufoto mutwenga mukumirwa canke mukababara mwohitamwo kimwe. Je nari merewe nabi gose. Hanyuma rero nzambana umunsi urizina baradutumye ko baduhaye amatelefone. Yemwe naravyinye baduhaye telefone. Yari ryambere nkarakora telefone kuko jewe sinari nzi ko nzofata telefone. Hama rero mbona ndayirose maze kuyironka ndashima ndabura ukuntu no bivuga. Hanyuma haciye iminsi mikeyi nzambana baduhaye amahera 40,000. Ivyo 40,000 babiduhaye ikintu nakoze naciye ntahamuhira
ndayashira muhira tuca dutangwayo kugira umugambi wamengo turose umuriyoni. No ku ruhande rw'ubushikiranganji bwo gufatana mu nda batunganije uwo mugambi barashima kuko babona ko habaye akarusho mu iterambere ry'abene gihugu. Twebwe nk'abajeje ubushikiranganji turabona yuko umugambi nk'abandi twirimbuye tubona yuko twagerageje kutumbereza neza amahangiro twari twarihaye kandi twashyize ko ku buryo bushimishije. Uwo mugambi ukazorangira mu kwezi kwa Ruheshu uyu mwaka. Hamwe ry'urukino rwo koga hararanguwe ibitari bike mu mwaka wa 2021 harimo no gutahana imidari. Ibyo bikaba byashikirijwe na Kasiye Basogomba arongora urukino rwo koga mu Burundi mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru. Tumukurikire. Uyu mwaka malgré Covid twashoboye gutunganya inkino no kuzijamo kuzamakungu zimwe tuzikuronkamo imidari. Twatunganye higanwa ngaha ihuza amaclub yabaye ku minsi 2 abashoboye shika barayibonye twatunganya ishiganwa ihuza amashuri mato mato. Amahiganwa uyu mwaka tuzasubiramwo. Twashoboye kuja mu nkino mpuzamakungu muri Championnat d'Afrique yabereye muri Ghana aho leta yadufashije hanini leta yabikoze. Twarabanonotsi 5 wa junior 4 n'ukuze umwe barifashe neza nta midari bazanye. Mugabo ukuze yagize mu mafinale nk'abiri. Turongera tugenda muri akarere kahuza ibihugu 11 shaka kungana ndazi ko muvuga football kenshi shaka kungana na zone ya Sekafa guhera muri Ethiopia gushangaha muri Tanzania. Tugenda rero turi abanonotsi bake kuko twateguye ko dutwara 16 hamwe abo dufasha bafasha inkino. Ico gihe mbere abamenyesha makuru barazi ko nari nabemere yuko ntazanye imidari cantangamande. Ico gihe rero uburyo bwa leta ntibwabonetse n'uburyo bwa Comité National Olympique nabwo nyene ntibwabonetse. Harabayemwo rero gufashanya n'abavyeyi uburyo muri aba indwi bagiye harimo umwe bihiwe 100% n'umuvyeyi. Shimira mwebwe mwese mwariko muradukurikirana. Shimira bagenzi banje badufashije kugira ngo ano makuru abashikire atankomanzi. Shimire na Karen Jessica Ingabire ari we yahagarikiye ano makuru. Ndabashimire ndabasaba yuko mwoguma mukurikirana ibiganiro vya BTV Burundi mugira aho mubahe murakoze.